Mamangan ko nga, Kenny. Aliwa piningla sa pamangan Kenny Manila. Kulang saog. Uwapin, ma. Amis ko na piningluto mo eh. O sige, mahus kulit kay ba't kumengan. Okay, bye-bye. Kabalen! Jo! Kapampangan ka pala? Oo, tubo ko nga palit. Tahi ka, taga-no ka rin ka. Taga-Betis ko. No ka rin ito. Takaratang dakal pari ang pumandukit. Bisangat na balo. Tara na! Kenny na! King Santing Tiago! Agpang karing kwento, yung lagyong Betis, may nibatan niya kanuking meto nga maragulat na naman, aawsandang Basya Betis Mer. Ang makatalakad nung nukari niya mismo pwesto, ing pisamban ngeni. As na karaguliti. At sabi dapin ding makatwa, king sobra ng dagul, ing anino na abot siya ang gaarayat. O, dagul na ne. Makanyan mo naman, ing dutong na, may gamit siya king panalakad, king party na ning pisamban. Uling iti, mitmuyang tibe. Nya siguro, madagul at matibe ya mo rin, ing kasal pantayanan da, reng betisenyos. Metong niya naman siguro ka rin sang kaning tanaman, kaya matenakan lang mandukit, ding tao Betis. In mo naman kaduang teorya kaniti, na ing Betis, may nibata niya king salitang bitis, ang mga baldugan, foot, king salitang banyaga. Anya naman, agpangkaring scholars kanito, may nibata niyang konsepto na niti, king ugis, abala mo, bitis. Atin mo naman sasabi, na iba't siya king meto nga ilog, king Espanya. Nakalupan na mo naman kanu ng ilog keti Betis. Ang malapit king Pisamban, asasabihan dang 5 beses siyang mas maragul kanito king panahon da ring Espanyol at malyari lang dumalan ding galiyon a pangalakal. Metong po, bitatakya ing balen ning Betis king milabas sa panahon bilang metong karingadong menu ng balen keti Pampanga at tetag da ring Spanish conquistadores. Kadake da ding niyaliwang balen keti Pilipinas ang timo ing Tondo, Taal, Oton, Kalumpit, ang poding piling isla king Mindoro anyang 1571. At king Tutuking Banwa anyang 1572 ing parokya ng Santiago Apostol megong Pisaya bilang bisitas ng Tondo king syudad ng Manila apeni mo nando ring Agustinian missionaries. King kabilang banda muntata mo kareng barangay Keti Betis. Bayula pamidan Katoliko Lagyu at inong awas din pipunpunan tamo, kareng barangay at tutuntunan tamo ngeni. Ang San Juan Bautista, mayaw siyang Paroba, uling matsuking pane Albugan. Ang San Nicolas, mayaw siyang Libutad. Ang San Juan Nepomuceno, mayaw siyang Dalan Abayo. Ang San Miguel, mayaw siyang Matalay, Bampong Sapang Babo, uling ding bale makatalakadlaking Lele Estero. Ang San Agustin, ang metatag anyang 1,006 aralan 40 metong. Santa Ines, ang poong Santa Ursula, ang mayaw sa paglalabuan, ipag-aralan at mababa. Bukod ka rin 7 baryong areti, at inya mo naman sitio yung Betis, apin niya yung Sitio Virgen de los Remedios. FYI, balo mo ba na yung Betis metong yung balen na makawani king Guagua? Pero king bisa na ning utos na ning gobernador, inyang panahon na ita, inyang libo siya maralan na 3, meging partine ning Guagua in balen ning Betis, at iti manatili hanggang eni. Tunepin ing Betis maulagaya ing pangatatag na, uling kapamilatanan niti, misasan metong tamo at mirinan tamong pagkakakilanlan bilang metong abalayan, adakalapari at mandukit, makulay tradisyon at kultura, higit kaniti ing malugod king Diyos. Balikan tala at panatilian tala sana mabye, reting kwento ning kekatang pibatan at mipasala hangga king tutuking henerasyon. Pagpatuloy tayo sana ing kwento ning Betis at sumulat tamo ring istorya na malyari mo naman mapasa. O, atin na nga naman abalo ne, king tutuking ating mangutang keka nung tagano ka rin ka, balo mo nang ikwento ing kekang pibatan, may kalingwang idaking kekang abalo ne. Dakala salamat king pamakiramdam, hangga king tutuking pamiyabe, always think, Santing Tiago!